Umqulo wezithembiso we-UDM uthembisa ngokuphuhlisa uqoqosho lomasipala, ulawulo, olululo kwakunye nozisa amanzi acocekileyo eluntwini. Masibulele ii-members ze-UDM ocebo councillor abaseva kwi-ORTA because bathe bawufika bathi sifuna uqonda uba iphi imali ebibekelwe ufakala lamanzi yakwezilalo libode eMthatha kuyoma Coffee Bay bonwa inhloko kanti bayityile. Yiyo lento i-ORTA igqibele seyinomeya ababini no-speaker ababini besuka from the ruling party i-ANC. Ngoku enye icala licela i-UDM malincedise councillor zathi members ze-UDM no asingeni asinithembanga nonke ngathi nitye nonke nixhaphile. Ukanti abavoti bakholelwa kuba i-UDM isisombululo ekuzisweni kokukhawuleza kwenkonzo eluntwini kweliphondo laseMpuma Koloni. Kukho abantu abahlelelekileyo abanandlunga zinye ebaye bamntu ade asweleke izindlu zingekho urhulumente ophetheyo zingezi kude kube sekugqibeleni. Endlela kukhona ibisenziwa kulonyaka kupheleyo into engathi yitha ingeyotha. Lo mqulo wezithembiso we-UDM ukwanenjongo zokuvula amathuba emisebenzi.